Hello, testing mic. One, two, three. Testing, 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 testing. Halo, assalamualaikum semua. Nama saya Rizwan Yusuf. Kami live lagi hari ini dari kedai komputer Teratek. Kedai kami ini terletak di Kompleks Karamunsing di ground floor satu baris ini KFC, takoyaki dan pakopi. Oke, kami buka setiap hari 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Dan ini saya punya nomor yang tertera di screen ini 011620900526. Kamu boleh save saya punya number di sana, Rizwan Teratek Karamunsing, dan kamu boleh tanya apa sajalah kan yang berkaitan dengan komputer melalui saya punya number tu. Okay, saya punya number tu pun akan aktif ikut operasi waktu beroperasi kedai. Okay, dan segala keperluan komputer kamu boleh terus ajukan kamu punya persoalan, pertanyaan dan apa-apa saja. Okay, di WhatsApp. Petang ni saya akan kongsikan ini tips penjagaan ini komputer. Okay, saya akan kongsikan sebanyak 50 tips kan. Jadi kepada sesiapa pengguna komputer di luar sana kan yang tidak tahu cara penjagaan komputer, yang tidak tahu cara penggunaan komputer kan, dia mungkin tahu yang memang yang common lah kan, yang memang common, dia tahu on, dia tahu off kan, tapi dia mungkin tidak tahu cara off yang betul. Dia tahu cara cas bateri tapi dia mungkin tidak tahu cara cas bateri yang betul, dan dia tahu guna laptop kena letakkan di tempat yang tidak berisiko untuk laptop itu terjatuh, tapi dia mungkin tidak tahu kan permukaan atau surface yang sesuai dan tidak sesuai untuk letakkan laptop. Okay, ini semua ni kita kena mengambil tahu, sebab kalau kita tidak mengambil tahu kan, lama kelamaan nanti kita punya device tu akan terkesan. Jadi bila dia terkesan, kita pun akan terkesan lah, kita kena keluar duit untuk buat repair and replacement. Okay. Need part order. Oh, siapa punya ni? Okay, sebelum saya mulakan tentang perkongsian ini, tips-tips ni, kamu boleh share dulu live ni kepada pengguna komputer yang kamu kenal. Okay, sama ada sibling kamu kah,
kamu punya colleagues kah, kamu punya schoolmate kah, kan, kamu punya ini, uh, apa orang bilang, roommate kah, kan sesiapa saja yang pengguna komputer yang kamu kenal, kan, kamu share dengan diorang, sebab kita akan kongsikan live ni secara percuma sahaja. Okay? Siapa tahu dengan mengikut perkongsian, dengan mengikut panduan yang saya bagi ini, dapat savekan, dapat jimatkan, dapat selamatkan kamu punya duit tu daripada beli, repair, replace parts, kan, atau ini kerosakan komputer, kan, yang mana sebenarnya kamu boleh cegah. Okay? Muhammad Daniel. Okay, mari kita mulakan. Yang pertama kan, penjagaan basic, basic maintenance kan. Yang ini basic ni at least kita kena tahu lah kan, sebagai pengguna komputer ni. Okay, kita ni sebagai pengguna komputer bukan saja kena tahu tentang basic penjagaan komputer kan. Basic-basic yang penjagaan yang lain pun kita tahu juga kan. Kita ambil tahu contoh basic penjagaan kereta, basic penjagaan motor, basic penjagaan apa orang bilang, penjagaan ini binatang peliharaan, sebagai contoh begitu kan. Kita semua ambil tahu tentang ini basic-basic ni semua ni. Okay? So ini komputer pun kalau kita tidak ambil tahu kan, lama kelamaan dia ni akan bagi kesan lah sama kita. Okay? Jadi ada beberapa basic, ada 10 lah basic di sini kan. Saya ada bagi 5, saya ada bagi pecahkan 5. Total semua tips yang saya akan kongsikan ialah 50. Okay? Tapi saya akan pecahkan dia kepada 5 bahagian. Okay? Jadi setiap bahagian tu ada 10 tips. Yang pertama saya akan kongsikan tentang ini penjagaan asas, okay? Basic maintenance. Okay? Yang pertama sekali, jangan biarkan ini laptop kamu terlalu panas. Okay? Kalau kamu biarkan laptop kamu ni terlalu panas, ini suhu panas ni akan menyebabkan komponen-komponen dalam laptop kamu tu terkesan disebabkan haba. Okay? Dia tidak akan tahan punya. Manusia pun tidak tahan kalau terlampau panas kan, nanti cair. Okay? Jadi ini komponen-komponen yang di dalam laptop ni kan, tidak boleh dibiarkan panas. Okay? Sebaiknya apa yang perlu dibuat, kamu bolehlah buat cleaning, buat maintenance. Maintenance macam mana mau buat, kamu kena hantar untuk buat cleaning, bersihkan habuk, bersihkan thermal paste, bersihkan thermal pad. Okay? Ganti dia at least 1 tahun 2 kali, 6 bulan sekali lah. Okay? Ataupun guna itu cooling pad. Okay? Cooling pad ni ialah kipas yang selalu di bawah laptop tu, yang ada lampu-lampu, ada 2, ada 3, ada 6 kipas tu. Beli itu. Okay? Beli itu. Jadi kamu tidak letak direct kamu punya laptop ke atas permukaan yang rata, ada kipas di bawah. Okay? Itu yang pertama. Yang kedua, pastikan ruang udara kipas tu tidak tersumbat. Sama ada dia ini tersumbat dengan habuk kah, tersumbat dengan ini kain kah, kan, pastikan dia clear. Kalau dia ada habuk, itulah tanda dia kena bersihkan. Okay? Ini asas punya penjagaan. Okay? Dan yang ketiga, bersihkan habuk di dalam laptop sekurang-kurangnya 6 bulan sekali. Habuk saja tidak cukup, okay? Sebab dia ada thermal paste dan dia ada thermal pad. Ini thermal paste ni dia akan mengering, okay? Dan ini thermal pad pun lama kelamaan dia akan degrade, dia akan worn out. Kita kena tukar dia. Okay? At least 1 tahun 2 kali. Okay, yang seterusnya, yang nombor 4, tutup laptop dengan betul. Jangan paksa penutup, jangan paksa atau force shutdown. Okay? Maksudnya untuk kamu tutup ini laptop ni, untuk kamu shutdown laptop ni, kan, kamu kena proper shutdown dia. Kamu tekan itu Windows punya logo, and then kamu klik to shutdown di sana. Okay, bila kamu klik itu shutdown di sana, barulah kamu tunggu dia shutdown
dengan normally, okay? Jangan sesekali atau balik-balik tekan itu force shutdown supaya cepat, okay? Itu akan memberikan kesan buruk sama kamu punya laptop tu, okay? Yang kelima, gunakan charger original atau yang OEM yang berkualiti punya. Jangan terpengaruh, jangan ter apa kamu apa ni macam orang bilang tertarik. Jangan tertarik dengan ini charger yang harganya murah. Okay, kamu kena tengok charger yang harganya murah ni kan, tengok dia punya output. Output dia punya persijilan keselamatan kan, dia punya ini features dia tu. Kamu kena tengok sebab kadang-kadang ini masalah charger ni kan, dia akan bagi kamu punya laptop motherboard problem. Bila laptop motherboard problem disebabkan charger yang salah kan, tak sepatutnya lah jadi macam tu. Ya. So macam mana mau pilih charger yang betul? Semuanya ada di dalam kami punya website. Buka kami punya website sana, type charger atau adapter. Di sana kita ada kongsikan cara memilih adapter atau charger yang betul. Okay? Untuk pemilihan charger yang betul, kena tengok requirement laptop. Kalau laptop tu memerlukan 3.62 ampere, kamu kena dapatkan charger 3.62 ampere ke atas. Okay, kalau dia perlu 65 watt, kena dapatkan 65 watt. Kalau 90 watt, kena dapatkan 90 watt. Jangan tertarik dengan harga charger yang murah, sebab harga charger yang murah ni belum tentu memenuhi requirement kamu punya laptop, belum tentu selamat untuk digunakan ke kamu punya laptop. Okay, ini kamu kena take note lah. Okay, seterusnya jangan cas laptop semasa ditutup terlalu lama. Maksudnya semasa charging ni, kesimpulan dia di sini kan, kamu kena pantau lah. Okay, kamu tidak boleh macam laptop sudah habis bateri dia tinggal kosong, kamu masuk charger kan, lepas tu kamu tidur, kamu tidak tunggu. Okay, lepas tu dia cas memanjang. Kenapa laptop saya tak boleh menyala? Saya sudah cas. Ada beberapa possible cause penyebab dia yang menjadikan dia begitu. Salah satu charger, yang kedua bateri. Okay, itu dua boleh jadi juga. Cuba tengok. Okay. Seterusnya yang nomor 7, okay, cabut charger bila bateri sudah penuh. Itu yang saya bagi tahu tadi kan. Maksudnya tidak boleh kita biarkan kita punya laptop tu cas tanpa kita pantau, tanpa kita monitor. Okay, kita mesti tunggu dia lah. At least dia ni jangan overcharging, dia macam begitu. Okay. Dan ini lagi, ini yang nomor 8, ini paling banyak orang buat tanpa sedar. Orang buat tanpa tahu yang ini sebenarnya bagi kesan yang sangat buruk sama dia punya laptop. Dia guna laptop dia simpan, dia letakkan atas tilam atau atas bantal. Okay, kalau kamu buat macam ni, memang best lah kan, santai macam buat kerja begitulah kan, di atas tilam, atas bantal, main game ke apakah. Tapi sebenarnya ini akan bagi kesan buruk kan, dia akan tutup itu air ventilation kamu punya laptop. Okay, laptop kamu akan sesak nafas. Ibarat kita punya muka ni kena tekan di bantal, kena tekan di tilam kan. Hidung menghadap tilam tu lah, menghadap bantal tu, macam kau bawa bernafas kan. Kalau macam tu, begitulah keadaan laptop tu. Okay, so jangan gunakan ini laptop di atas tilam atau di atas bantal. Okay, sebab dia punya kipas tu ada di bawah kan. Itu ruang-ruang lubang-lubang di bawah tu sepatutnya berada di tempat yang rata supaya tidak tertutup. Kalau kamu kerap kali buat begitu kan, laptop kamu akan cepat panas. Selepas dia panas, dia akan makin teruk. Dia akan auto shutdown lah kan. Kamu main sekejap game, dia akan auto shutdown. Itulah tanda-tanda dia sudah overheat. Okay? Seterusnya yang nomor 9, simpan laptop di dalam bag khas bila kamu bawa keluar. Okay? Kamu jangan simpan laptop kamu tu di bag yang bukan bag dia lah kan. Maksudnya kamu gunakan bag yang tidak sepatutnya. Kamu gunakan tote bag kah, kamu gunakan plastik kah, kan boleh juga untuk sementara waktu, tapi untuk jangka masa yang lama
itu memang tidak sesuai. Okay? Jadi carilah satu bag laptop yang sesuai. Sebab bukan apa, ini bag laptop ni dia akan secure kamu punya laptop tu dari semua aspek. Okay? Itulah sebabnya itu bag laptop didesain untuk letakkan laptop di dalam. Okay? Kalau kamu letakkan dalam tote bag, letak dalam ini plastik plastik macam biasa macam begitu kan, lama kelamaan nanti kan laptop kamu tu akan terkesan juga. Okay? Dan yang nombor 10, gunakan surge protector. Okay? Untuk elak ini kejutan elektrik. Okay? Ini surge protector ni sebagai contoh kalau tiba-tiba ada gangguan elektrik kan, dia akan protect kamu punya laptop tu daripada terkesan sekali. Okay? Itulah dia yang nombor 10. Itulah dia yang nombor 10 kan, tentang basic maintenance penjagaan laptop ni. Okay, so tengok kan ada mana-mana yang kamu sudah langgar, ada mana-mana yang kamu sudah yang selama ni kamu buat tanpa kamu tahu kan. Ada sesiapa yang gunakan laptop di atas bantal, atas tilam kan, itu sebenarnya salah. Okay? Ada siapa yang cas bateri, dia tunggu bateri dia kosong baru dia cas kan, itu sebenarnya pun salah. Okay, seterusnya tentang software dan operating system. Okay, tadi saya kongsikan tentang ini basic maintenance. Ada 10 tips untuk penjagaan asas kamu punya laptop, kamu punya komputer ni. Okay, sekarang kita akan masuk kepada software dan sistem operasi, operating system lah kan. Yang pertama kan Windows Update. Windows Update tolong jangan skip, tolong jangan disable. Walaupun kadang-kadang ini Windows Update ni dia bawa bala kan, dia ni merosakkan kita punya operating system kan, dia ni buat kita punya operating system ni terganggu kan, tapi dia lebih banyak kebaikan daripada keburukan ini Windows Update. Kamu kena ingatlah apa yang saya bagi tahu ni. Okay? Kalau kamu off kamu punya Windows Update, nanti kamu tengok satu-satu itu hardware kan dia akan malfunction kan. Mula-mula kamu punya keyboard, nanti kamu punya webcam, nanti kamu punya GPU lah kan, nanti kamu punya audio lah kan, sebab dia tidak dapat latest update daripada itu sistem kan. Dia mesti kena update setiap masa. Okay, kita tidak boleh stop dia punya update tu, sebab kalau dia tidak dapat dia punya update, dia akan malfunction, dia tidak akan berfungsi. Okay, so untuk hardware-hardware yang tidak berfungsi macam audio tidak berfungsi, touchpad tidak berfungsi, keyboard tidak berfungsi, apa lagi? Audio sudah saya sebut, speaker kan, speaker tidak berfungsi kan. Ini semua boleh diselesaikan dengan salah satu possible solution, yaitu Windows Update. Buat itu Windows Update, jangan skip, jangan disable dia. Okay, dia ada 3 peringkat ini Windows Update: downloading, installing, sama pending restart. Pastikan dia ni 3-3. Pastikan itu Windows Update dia punya list pending restart, barulah kamu restart kamu punya device tu. Kalau dia masih downloading, masih installing, biarkan dulu. Dan pastikan ada internet connection lah yang connect ke kamu punya device. Kalau tidak ada internet connection kan, tidak dapat buat Windows Update, sebab dia perlukan internet connection yang stabil. Okay, barulah dia update, download laju, install laju semua. Okay, seterusnya kan, pasang antivirus dan scan sekurang-kurangnya seminggu sekali. Yang macam begini pun kan, ada juga orang tidak pasang antivirus, ada juga guna Windows Defender, ada juga banyak dia punya antivirus. Kami pernah jumpa sampai 2-3 software antivirus di dalam dia punya laptop. Okay? Jadi paling bagus ada kan, walaupun kamu gunakan Windows Defender, paling bagus ada Lenovo ya. Paling bagus ada itu antivirus. Okay? Sebab once kamu punya laptop ini kena virus, salah satu cara yang berkesan untuk buat virus removal ialah format dia. Okay? Itu saja cara yang paling berkesan. Dan kalau kamu prefer guna Windows Defender, guna itu saja. Anda perlu lagi
kan cari ini third party. Kalau kamu ada uh, mau install third party punya antivirus, guna satu saja, jangan guna terlalu banyak. Kan ada yang saya tengok dia guna banyak. Okay, anda pasti pula untuk apa? Mungkin dia tidak tahu yang itu dia sudah ada software antivirus. Okay, jadi dia pergi install lagi. Oke, seterusnya di sini jangan install software dari sumber yang tidak sah. Ini pun penting kan, sebab sekarang orang mau prefer ini crack kan. Yang ini crack nih kan, kalau kamu tidak tahu ya, di mana kamu download kan, kamu tidak tahu dalam file itu ada apa kan, maksudnya file itu memang tidak secure lah kan. File itu memang sudah dibagi warning oleh kamu punya device, might be harmful kepada kamu punya laptop. Google pun sudah warning, tapi kamu download juga kan, kamu install juga. Itu namanya kan, kamu buka ruang kan, buka, kamu jemput ke virus datang masuk ke kamu punya device. Okay, so sekurang-kurangnya kamu install atau kamu download dari sumber yang boleh dipercayai, trusted punya sources. Okay, seterusnya uninstall program yang tidak digunakan. Kan kadang-kadang ini pengguna komputer kan, dia bagi tahu dia punya laptop ni penuh kan. Bila tengok banyak rupanya program yang dia tidak guna install di dalam. Macam mana dia boleh install program yang dia tidak guna? Ini juga jadi satu persoalan kan. Tanya dia, bos, ini kau dah guna? Tidak, saya tidak pernah install ni, dia bilang. Saya tidak pernah install, tidak pernah download. Okay, jadi macam mana boleh termasuk di dalam? Kan jawapan dia, semasa kamu download dan install software itu kan, sebagai contoh kamu install ini sebagai contoh kamu install ini, apa orang bilang, kamu install ini uTorrent lah kan. uTorrent ni untuk download kan. Kamu install ini uTorrent kan, and then kamu klik itu dia punya installation tu, selalunya dia akan bagi beberapa option, tidak banyak, 2 atau 3 option saja. Okay, satu next atau yes, yang kedua back atau no kan, yang ketiga ni mungkin skip atau abort atau apa-apa sajalah kan. Kebanyakannya orang akan tekan next, dia next kan. Dia tidak baca apa yang kena tick di notification tu. Rupa-rupanya kan di notification tu ada kena tick satu kali ini AVG antivirus kan, ada kena tick satu kali software-software yang dia tidak mau. Dia mau software uTorrent saja, tapi disebabkan dia klik next, itu software terinstall sekali. Okay, so ini yang penting kan. Jangan sesekali kamu tidak baca apa yang kamu install, sebab nanti kamu punya laptop, kamu punya komputer itu penuh kan, disebabkan unwanted software di dalam. Nanti tanya kan, kamu pun dah pasti bila kamu install. Rupa-rupanya kan dia, kamu tekan next saja kan, dia akan install satu kali semua. Okay, so pastikan kamu baca kan apa yang kena tick tu. Okay, lepas tu yang dia bagi tahu di sini, elakkan buka banyak tab atau software serentak. Okay, lebih-lebih lagi kalau kamu punya laptop kan, sama juga. Lebih-lebih lagi kalau kamu punya laptop nih kan, dia punya spek rendah. Dia punya spek 4GB kah, 8GB, prosesor dia i3. Lepas tu dia ni masih gunakan hard disk kan. Lepas tu kamu mau buka banyak software. Kamu mau buka banyak software, buka apalah, buka Google Chrome lah, buat Facebook Live lah, Facebook TikTok lah kan, buka WhatsApp, buka editing software, mau main game lah kan. Satu kali dia lag kan. Ini tidak ngam lah, tidak sesuai. Okay, elakkan buka banyak tab. Seterusnya kamu at least kena buat disk clean up kan, atau defragment untuk hard disk lah kan. Ini untuk hard disk, tapi rasanya sekarang kebanyakannya pengguna komputer ini sudah beralih daripada hard disk ke SSD kan. Tiada sudah orang yang gunakan hard disk ni.
Untuk yang masih gunakan hard disk nih kan, pastikan kamu gunakanlah SSD. Okay? Ganti terus pergi SSD sebab SSD more faster, more better. Okay? More secure lagi, tahan panas lagi ini SSD ni. Okay? Seterusnya kan pastikan itu driver sentiasa dikemas kini. Okay? Macam saya beritahu tadi, Windows Update kan, Windows Update ni dia akan once kamu tekan check for updates, dia akan download itu updates dan bagi update semua ini yang outdated nih. Oke. Kita cek kabel screen dulu. Oke. Seterusnya, gunakan Windows Defender kalau tiada antivirus lain. Nah, tadi saya sudah beritahu kan, gunakan Windows Defender ini dia memang ada di Windows 10. Oke. Pakaikan itu saja, buat restore point sebelum ubah setting penting. Nah, kan kadang-kadang kamu ubah ini, kan satu kali mau restore balik tidak ada. Kan tidak ada itu setting. Terpaksa format. Kan sebab itu operating system sudah terganggu sudah. Oke, itulah dia 10 lagi tentang tips kan untuk software dan operating system. Oke, penting juga ini operating system nih sebab kadang-kadang kalau kita tidak tahu kan inilah yang akan mengeluarkan duit juga kan. Download dari sumber yang tidak secure kan, buat installation tanpa baca itu notification, main klik yes next saja kan. Lepas tu nanti kan terpaksa pergi beli storage yang lebih besar sebab penuh kan. Rupa-rupanya masih ada ruang lagi kalau uninstall itu unwanted punya program kan. Seterusnya kan tips untuk penjagaan bateri. Okay? Bateri memang penting. Bateri laptop ni kita terima setiap hari masalah bateri laptop. Sampai ada satu orang pelanggan dia bagi tahu kan, kedai sana bateri tidak bagus, kedai situ pun bateri tidak bagus. Kedai sana lagi bateri dia tidak quality. Semua dia salahkan nih kedai-kedai ini. Dia try satu-satu kedai ini kan beli bateri, semua tidak bagus kan. Rupa-rupanya dia terlupa tengok cara penggunaan dia kan. Dia terlupa. Dia ingat bateri ini dia ingat bateri, cara dia jaga bateri ini betul, rupanya salah, terbalik. Okay? So, apa tips penjagaan bateri ini? Yang pertama, kan kena elak cas bateri itu semasa kamu gaming. Gaming yang berat-berat nih, kan jangan gaming semasa cas bateri lah, kan terutama sekali kamu main game yang berat nih, kan sebab itu game sudah tentulah consume itu bateri kan, itu power pula masih tengah bekerja untuk charge kamu punya bateri kan. Jadi boleh perintah kan, boleh kan. Jadi bila lah itu bateri mau penuh kan, macam begitu. Oke, itu yang pertama untuk penjagaan bateri. Oke, supaya kamu tidak tukar balik-balik bateri nih. Orang pakai bateri bertahun nih kan, kamu pakai bateri berapa minggu tukar sudah. Oke, yang kedua kan jangan biarkan bateri habis 0% baru kamu cas kan. Ini pun banyak orang buat. Dia rasa betul, dia kasih habis dulu bateri laptop dia sampai habis, sampai terpadam sendiri itu laptop, baru dia masuk charger. Kan dia terfikir itulah cara yang paling
tepat untuk penjagaan bateri. Rupanya itu cara yang salah kan. Nah, kenapa dia salah? Sebab kalau bateri kamu sampai kosong, lepas tu baru kamu charge, okay, itu akan melengkapkan dia punya kitaran penuh, charge cycle dia. Okay? So elakkan dia daripada lengkap kitaran penuh dia tu. Jadi bila kamu kena charge, kan, kamu kena charge lah bateri kamu tu semasa dia ni berada di 5 or 10%. Okay, dia lebih kurang begitu. Jangan sampai kosong. Okay, jangan sampai kosong itu kamu punya bateri itu baru kamu mau cas. Dan bila sudah cas tu monitor lah dia, jangan sampai overcharge pula. Kan? Yang ketiga, kan, kalau kamu jarang guna laptop kamu, kan, at least charge to battery, at least persen dan simpan. Okay, macam saya ada 2 laptop, kan, jarang guna, kan, satu gaming, satu normal laptop jarang guna. Saya pun kadang-kadang pandai risau juga, pandai takut terlupa, kan, jarang guna sebab ada PC lagi, kan, di office ada PC lagi, di rumah ada lagi 2 biji laptop. Jadi sendiri jarang guna, kan, at least saya on lah seminggu sekali, kan, charge itu bateri dia 50%, macam begitu. Okay, jangan biarkan kamu punya bateri itu lama dia tidur, kamu tidak kasih bangun-bangun dia, nanti dia tidur selama-lamanya tuh, bila kamu mau guna dia rosak, kan, perlu lagi beli. Okay, sebab apa? Sebab kita ada customer yang macam begitu. Okay, dia tidak guna dia punya laptop, kan, dia kasih rehat lama dia punya bateri, sebab dia berpikiran dia simpan bateri itu, dia tidak cas supaya bateri itu punya nyawa panjang. Rupa-rupanya pendek umur tuh bateri kalau buat begitu. Oke. Seterusnya, kan, elakkan guna bateri lama lebih daripada 3 tahun tanpa ganti. Ini mungkin betul, mungkin tidak. Kan kalau ikut dia orang punya ini perkongsian ni lah, kan, sebab saya punya bateri itu memang sudah lama, kan, dan bateri ini kita boleh guna as long as dia ni boleh digunakan. Maksudnya macam mana kita mau tahu dia ni boleh digunakan? Kita boleh on laptop tu tanpa charger, yes, itu boleh gunakan tu bateri. Yang kedua, itu bateri tidak kembung, kan. Kalau kita punya casing laptop tu dia kembung, kan, boleh nampak tu, bukan tiada apa-apa yang kembung di sana atau yang haiwan masuk ke apakah, tidak ada, itu bateri yang kembung tu. So kalau itu sudah terjadi, kan, jangan kamu tunggu lama-lama lagi, bawa terus kamu punya device tu untuk buat bateri replacement. Kalau belum ada peruntukan pun kasih keluar tu bateri, jangan dulu pakai. Okay, sebab ini bateri yang kembung ni dia anytime ada letupan. Letupan itu tidak kecil, tidak besar, tapi still letupan lah, kan, jangan gunakan. Okay, yang seterusnya, kan, gunakan mod battery saver. Okay, dia ada mod, kan, battery saver, high performance, kan. Gunakan mod battery saver ni bila kamu tidak memerlukan ini power yang tinggi. Okay, lepas tu seterusnya untuk jaga bateri, gunakan charger dengan voltage yang di recommend, kan. Maksudnya apa output charger tu, berapa voltage, berapa ampere, berapa watt, kan. Jangan kamu kasih kurang. Okay, macam ini ampere ni lebih boleh, kurang jangan, kan. Macam ini watt ni lebih boleh, kurang jangan juga, kan. Ini yang kita kena tengok, kan. Dia mau dia mau charger yang murah, kan, dia mau dia mau beli charger yang murah, dia terlupa tengok itu output charger. Rupa-rupanya itu output charger tidak memenuhi requirement laptop tu, kan. Nanti laptop tu lemas, kan, tak dapat on, tak dapat power on, tak dapat run, lag masa kamu main. Charger tidak ngam. Okay, charger tu tidak sesuai, tidak dapat power on, tidak dapat support tu kegunaan keperluan laptop. Okay, seterusnya, jika laptop kamu ni selalu plug in, maksudnya plug in lah guna charger, kan, kamu boleh cabut itu bateri, tapi ini untuk laptop model lama yang bateri yang di luar, kan, kamu boleh cabut. Okay, laptop dulu-dulu, kan, dia punya bateri ada di luar, kan, senang untuk cabut, ada lock, kan, 2-3 lock sana, and then kamu boleh cabut, and then kamu boleh lah gunakan itu kamu boleh lah gunakan ini, apa ni orang bilang, ini charger, ini adapter. Okay,
Seterusnya, elakkan guna laptop di tempat yang panas atau lembab, basah macam tu. Okey, tidak boleh terlampau panas, tidak boleh juga terlampau lembab. Okey, carilah tempat yang betul-betul sesuai. Okey, ini laptop ni dia memang sensitif sama haba, tapi kalau dia terkena air pun dia akan rosak juga. Okey. Lepas tu, seterusnya untuk penjagaan bateri, jangan cas semalaman. Jangan biarkan kamu punya laptop tu overcharging setiap hari. Kan? Kamu kena tengok. Kan kalau kamu ni heavy user untuk gaming apa semua, carilah PC. PC lah yang mungkin sesuai. Kan? Kalau di laptop ni dia memang tidak berapa sesuai untuk penggunaan-penggunaan yang berat. Even kalau kamu ada high spec punya laptop, gaming laptop lah yang paling banyak rosak. Okay, yang dibawa ke sini. Tahan lagi yang laptop yang dulu-dulu ni. Laptop yang dulu-dulu ni memang tahan. Okay. Seterusnya, gunakan apps untuk pantau kesihatan bateri. Macam kami gunakan itu battery report. Ada dia punya command. Okay. Kamu boleh buka itu CMD, kamu run as administration. Okay, and then kamu type di sana power CFG /battery report. Okay, kamu nampaklah bateri itu punya laporan, berapa dia punya design capacity, berapa dia punya full charge capacity. Di sana kamu boleh tengok kan bateri kamu itu sudah berapa, tinggal berapa persen dia punya nyawa. Okay. Okey, itulah dia cara penjagaan bateri. So selepas ni kan, janganlah pula kamu blame kan, itu bateri indah kualiti, itu kedai indah kualiti kan. Bateri yang salah, kedai yang salah. Okey, kita kena tengok cara penggunaan kita kepada laptop tu. Okey, kadang-kadang cara kita guna tu kita rasa betul. Satu kali kita buat rujukan kan to the right person, rupa-rupanya salah. Okey, seterusnya tentang penjagaan file dan data-data ni. Ini pun penting. Macam mana mau jaga kamu punya data tu daripada hilang, daripada terkesan. Kan? Kalau data tu sudah hilang macam mana? Okay. Kita ada terima chat pada petang ni daripada seorang pelanggan. Dia tanya kalau boleh repair ini external hard disk, dia ada data di dalam. Dia mau keluarkan data daripada external hard disk tu dan pindah ke hard disk baru dia. Okey. Tips penjagaan yang pertama untuk data yang related sama data ni, okey. Kamu boleh buat backup file penting ke hard disk atau cloud storage. Okay. Sediakanlah satu external hard disk atau external storage. Okay. Plug in ya ke kamu punya laptop atau ke kamu punya komputer, and then backup. Okay. Kamu boleh backup terus, atau sesiapa yang prefer ini cloud storage, boleh terus backup ke cloud storage. Mana-mana yang kamu prefer. Yang penting ada backup. Backup frequently, daily kah, weekly kah, monthly kah, kan? Mana-mana yang kamu prefer. Okay. Seterusnya, jangan simpan itu file terlalu banyak di desktop. Okay. Dia beginilah, untuk data management ni, kan at least kalau kamu ada satu storage di kamu punya laptop tu, buat partition. Kan, kamu boleh buat partition. Ini tidaklah menjamin kamu punya data daripada hilang, tapi asingkan itu data tu daripada satu partition dengan ini operating system, dengan ini Windows ni. Kan dengan cara ini mungkin yes, mungkin no, data kamu boleh diselamatkan kalau kamu punya laptop ada problem. Okay. Tapi kalau kamu ada multiple storage dalam satu device, contoh kamu ada SSD, kamu ada hard disk, kan, data-data yang penting-penting ni jangan simpankan di dalam SSD ni yang ada Windows ni. Okay? Kamu simpan, kasih asing dia daripada ini hard disk, daripada ini Windows, kan, simpanlah dia di dalam hard disk.
Oke, seterusnya jangan kamu rename itu folder untuk sistem Windows punya. Oke, jangan buat yang benda yang kamu nggak tahu lah kan. Kamu pergi rename tiba-tiba nggak tahu kenapa kan. Nanti akan terkesan kamu punya file-file di dalam. Oke, seterusnya kan ini temporary file. Nah, ini yang banyak dikongsikan juga kan. Ada ini content creator dia orang selalu kongsikan. Nah, macam mana cara lajukan laptop tanpa upgrade? Kan ada selalu kongsikan begitu. First tekan prefetch, lepas tu delete semua di dalam. Kan lepas tu pergi app data, lepas tu pergi local, macam gitu kan. Lepas tu pergi tu folder temp kan. Lepas tu click all and then delete. Kan banyak content creator buat macam ni. Memang betul juga kan. Inilah temporary file yang kamu kena delete. Memang tidak perlulah itu file, okay? Lepas tu kamu boleh categorize kamu punya folder tu ikut kategori dia kan. Macam ini dokumen lah, gambar lah, video lah kan. Ada satu apa orang panggil ni, dia macam tools lah kan. Ada satu tools yang dipanggil auto sort. Dia macam auto sorting. Once kita tekan kan yang PDF, dia akan bagi satu kali. Dia akan automatically lah kan, dia akan automatically masukkan ke dalam. Sebagai contoh di download folder itu kan ada PDF, ada dokumen kan, ada Excel, ada PowerPoint, ada file di dalam WinRAR kan, ada file extension, apa lagi kan. Jadi bila kita tekan auto sort ni kan, auto sorting ini akan automatically sort ini file ikut dia punya kategori kan. Yang dokumen pergi dokumen, gambar pergi gambar, video pergi video kan. Itu yang bagus, okay? Jadi itu auto sorting tu kamu boleh cari di Google kan, ada tu. Okay, boleh gunakan Google Drive, seterusnya boleh gunakan Google Drive atau OneDrive untuk synchronize kamu punya file. Okay, dia beritahu di sini jangan install 2 antivirus sekali. Tadi saya sudah mentionkan tentang antivirus. Satu device, satu saja antivirus. Okay, jangan install banyak-banyak. Okay, buat sistem image, kalau ada data penting, gunakan software seperti CCleaner. Kan, ini software CCleaner ni memang orang bilang recommend kan, dia memang bagus, tapi kamu kena tahu apa yang kamu buat kan. Pastikan kamu betul-betul faham. Okay, dan untuk yang memang bekerja dengan menggunakan email ni kan, ada link-link di dalam email tu yang memang suspicious punya. Okay, yang memang daripada unknown sources punya. Okay, jangan kamu terus tekan lah kan. Jangan kamu terus tekan kalau kamu tidak tahu, kalau meragukan macam begitu. Okay. Okay, seterusnya tentang hardware dan aksesori. Ada 10 juga tips tentang hardware dan aksesori ini. Okay, yang pertama kan ini keyboard dan screen. Kamu kena tengoklah juga kebersihan keyboard dan screen ni. Kadang-kadang ini keyboard ni kan kita selalu makan-makan dekat ni laptop ni. Ada di celah-celah keyboard tu kan, tu sisa-sisa makanan. Kena bersihkan lah kan. Dan untuk kamu punya screen tu kan, gunakan ini microfiber untuk bersihkan. Kadang-kadang ada pengguna yang bersin kan, dia bersin habis dia punya screen. Lepas tu dia biar saja. Okay, jadi kena lap, kena bersihkan. Dia macam tu kan. Kadang-kadang ada bekas cap jari. Okay, itulah cara penjagaan dia ini screen ni.
Okay? Dan ini screen ni juga dia ni cepat panas kan, jadi kalau dia punya power option tu dia akan sleepkan screen tu selepas few minutes. Better stick sama itu setting kan, sebab kalau kamu tukar itu setting nanti ialah memanglah screen kamu tidak akan tertutup, memang tidak akan sleep kan, tapi itu screen kalau dia lama sangat dia ni on kan, logically dia akan panas. Nanti mulalah kan dia flickering lah kan, hilang-hilang. Oke, seterusnya gunakan ini keyboard kabel kalau kamu selalu makan atau minum berdekatan. Jangan cabut USB semasa masih digunakan. Pastikan dia tuh kamu eject dulu, safely remove, baru kamu remove. Oke. Elakkan masukkan USB terlalu banyak kan, sebab kadang-kadang ini USB nih dia akan ganggu ini operating system nih. Oke. Seterusnya gunakan ini UPS kan, uninterruptible power supply untuk PC. Ini bertujuan untuk backup, power backup, just in case kalau tiba-tiba blackout tiada current kan, at least ada 10 minit 15 menit power backup untuk kamu save dulu kamu punya tugasan, submit mana yang perlu kan, kasih proper shutdown kamu punya PC supaya power supply kamu tidak rosak, supaya ini laptop kamu tidak rosak. Adalah 10 hingga 15 menit bergantung dengan itu UPS sendiri kan, dia backup berapa lama. Oke, dan itu port USB dan HDMI itu actually kamu boleh bersihkan dia daripada habuk. Tengok kan, HDMI itu kadang-kadang ada habuk di dalam sana, tiup kah, ada satu anti static brush, bersihkan dia kah kan, itu pun boleh juga. Oke. Seterusnya kan tentang touchpad atau keyboard. Ini touchpad ni atau keyboard ni kita jangan macam terlalu kuat kan kita gunakan dia, sebab ini touchpad dan keyboard ni dia orang bilang sensitif, tidak juga sensitif, tapi kalau dia rosak kan dia tidak dapat repair, dia kena replace. Itu yang problem dia kan. Sebagai contoh kamu punya keyboard ni saja ada berapa button, kalau satu saja key yang rosak kan, kemungkinan untuk di repair itu sangat tipis lah kan. Tidak ada orang bilang atau susah mau cari kedai yang repair satu key saja, dia ada replace saja tuh, dia ada replace satu set. Begitu juga dengan ini touchpad ya. Oke, seterusnya gunakan ini monitor dengan resolution yang sesuai kan, elak letakkan benda berat atas laptop. Yang ini pun kan kita pernah jumpa satu pelanggan nih, dia punya screen pecah kan. Jadi masa di antar dia punya laptop tuh kami tanyalah, bos macam mana screen boleh pecah, jatuh kah, anak kumban barang kah kan, tertutup itu laptop tapi ada barang asing di tengah keyboard kah, macam mana kan. Tiada juga dia bilang dia pecah macam ni, pecah. Satu kali tanya, bos ada letak barang kah di atas laptop, ada, dia bilang letak buku kan. Jadi ini laptop ni kan dia tidak boleh letak barang di atas dia kan, terutama sekali barang-barang berat. Macam student kan, lepas baca buku apa semua kan, kalau kamu letak itu buku di atas laptop kan, itu akan pecahkan dia punya screen tuh. Oke, itu memang tidak digalakkan. Jangan letak atas benda, jangan letak barang lah, dia berat ke ringan kah kan, jangan normalize ini sikap meletakkan barang di atas laptop nih kan, sebab itu akan pecahkan dia punya screen. Oke, finally boleh simpan laptop atau PC itu di tempat yang suhu persekitaran yang sesuai, tidak terlampau panas, tidak terlampau lembab kan, suhu bilik, tempat kering, dan jauh dari ini direct sunlight. Sebab ini akan menyebabkan ini device kamu ini kepanasan kalau terkena ini direct sunlight kan. Dia punya musuh lah tuh, air sama itu panas. Itulah dia perkongsian 50 tips kan, 50 tips, tidak lama dan tidak panjang kan, tapi bayangkan masih ramai buat kesilapan yang sama.
Oke, selain daripada itu, selain daripada tips-tips nih, saya ada kongsikan ini beberapa barang yang tidak terhad untuk penggunaan technician komputer atau kedai komputer, kan pengguna komputer pun boleh gunakan. Nah, saya ada mentionkan tadi tentang ini data management. Sesiapa yang mau manage dia punya data, kan kamu bolehlah tengok saya punya barang yang di nomor 1 nih, kan. Nah, ini ialah untuk data management. Kalau kamu ada hadis yang tidak digunakan tapi hadis itu masih oke, dan pada masa yang sama laptop kamu tuh sudah penuh dia punya storage, kan kamu bolehlah gunakan ini. Kamu bolehlah gunakan ini untuk apa nih orang bilang, untuk manage kamu punya data. Transfer, masukkan hadis di dalam sini, kan, dan transfer kamu punya data itu dari laptop ke hadis atau dari hadis ke laptop. Oke, ini semua cara penggunaannya nih ada dia punya video. Nanti saya akan kongsikan dia punya video. Tes run battery kan ya? Tes. Sudah cas 100% bahkan? Oke, itu yang pertama untuk data management. Untuk yang kedua, kan sesiapa yang memerlukan ini charger laptop nih, bolehlah terus tekan di back window nomor 2 nih. Oke. Ini ialah universal adapter. Dia ada 28 pin di sana untuk power on laptop Asus, HP, Lenovo, kan. Kalau kamu tidak pasti sama ada dia support kamu punya laptop atau tidak, WhatsApp saya punya number yang tertera. Oke. Yang ketiga ini CCTV. Inilah CCTV yang paling budget setakat nih. Kan ini CCTV ini di bawah 100 ringgit. Oke. Kamu boleh dapat sudah ini CCTV. CCTV dia harga 65. Lepas itu memory card, kan. Kalau kamu pecah satu kali dengan itu CCTV, dia tidak melebihi 100 ringgit. 32 GB kamu tengok cek stok, kan, 64 GB, 128 dan 256 GB. Sampai begitu dia support. Oke. Dan untuk yang ada masalah internet, kamu bolehlah dapatkan ini, kan. Laptop kamu tidak dapat connect internet, telepon kamu dapat connect internet, kan. Kamu sudah try untuk format, untuk buat ini driver update, Windows update, tukar ini WiFi card pun tidak juga dapat. Inilah dia punya jawaban, dan dia ada beberapa pilihan juga di sana, kan. Mana-mana yang kamu prefer pun oke juga. Oke. Seterusnya, kan, untuk abang-abang, adik-adik, kan, yang berminat untuk kerja-kerja repairing nih, oke, bolehlah dapatkan ini screwdriver set nih. Oke, ini screwdriver set nih kamu boleh dapatkan sebab dia ada 110, 115, 135 dalam satu, kan, dalam satu toolbox. Oke, kamu boleh dapatkan di sana dengan harga yang berpatutan. Oke. Tidak perlu lagi kamu cari satu-satu ini apa orang bilang, ini screwdriver, kan. Untuk start ini kerja-kerja repairing, kerja-kerja technical nih. Ini pun sudah cukup. Dia punya besar macam besar telepon saja, tapi dia tebal lah, kan. Dia depan belakang ada. Oke, depan belakang ada pry tools, ada itu apa orang bilang, extension, kan. Boleh panjangkan. Lepas tu boleh bend, boleh bengkokkan lagi dia punya extension tu. Oke, seterusnya yang nomor 6 nih, kan, ini untuk data management juga, tapi dia lebih murah daripada yang pertama tadi, kan. Ini siapa yang ada hadis, kan. Lepas tu kamu selalu bawa hadis tu macam tu, oke. Tidak ada cover apa semua. Ini memang sesuai untuk kamu dapatkan lah. Oke. Ini hadis casing nih. Oke.
Seterusnya untuk data management juga, kan ini SBDKD, ini untuk laptop-laptop lama. Nah, siapa yang ada laptop lama, kan, yang mau upgrade dia punya SSD, laptop ke SSD, kan sudah tentu lah nanti hadis itu akan dikeluarkan, SSD akan dimasukkan. Oke, itu hadis. Uh, Actually kamu boleh gunakan dengan masukkan ke dalam ini hadis KD. Okay? Seterusnya ini mangkuk magnet. Nah, ini magnetic ball nih, kan, kamu boleh dapatkan dengan harga yang murah, Rp10, kan. Dia akan secure kamu punya skru nih daripada terjatuh, daripada terlari, daripada hilang, daripada bertambah, dia akan secure di sana. Untuk abang-abang yang selalu terlibat dengan kerja-kerja teknikal yang melibatkan skru-skru kecil ini yang selalu hilang, kan, inilah paling sesuai untuk kamu dapatkan ini mangkuk magnet nih. Oke. Nomor 9, kan, ini SATA atau USB cable. Ini SATA atau USB cable untuk data management juga, kan. Kalau kamu tidak ada peruntukan untuk dapatkan yang nomor 1, kan, hadis dock tadi, tidak juga ada peruntukan untuk dapatkan nomor 6 yang hadis casing, yang nomor 7 pun susah, kan, sebab mau minta buat lagi. Ini ada yang nomor 9 nih, kabel saja, kan. Ini kabel kamu cucuk terus ke kamu punya hadis, and then yang ujung dia itu cucuk terus ke PC. Bolehlah baca kamu punya hadis. Kalau kamu punya hadis masih oke lah. Oke. Seterusnya ini wireless Bluetooth headphone nih, kan. Ini wireless Bluetooth headphone yang paling murah setakat nih. Lepas tu banyak permintaan juga, cepat habis. Warna-warna dia pun memang menarik, ada merah, biru, hijau, hitam, putih, kan. Kamu pilih. Yang biru dia ni pun ada 2 warna, ada yang light blue sama yang dark blue punya, kan. Ini memang cepat habis sebab high demand. Okay? So dapatkan segera while stock masih ada. And then untuk yang masalah no display, masalah display kecil, mau karaoke di laptop tapi laptop tu terlalu kecil dia punya screen, mau main game, mau tengok movie, kan, mau guna ini TV, tapi ada kamu gunakan laptop, ke, bolehlah sambungkan ini HDMI dari laptop ke monitor. Okay? Begitu juga dengan ini yang tidak ada display. Kalau laptop kamu tidak ada display, kan, boleh cari satu monitor, kan, lepas tu connect, kan, dari HDMI ini connect ke laptop, lepas tu yang ujung dia connect ke monitor. Kalau ada display, kan, kamu bolehlah save dulu kamu punya work progress kah, gaming progress kah, apa-apa saja progress lah, kan, atau continue kamu punya kerja. At least ada display sudah, kan. Dan dia ada kawannya di sini VGA cable. Okay, ini VGA cable ni memang untuk no display punya problem. Untuk PC lah, kan. Jadi sesiapa PC yang tidak ada display, kan, kamu boleh fix dia dengan ganti kabel dulu, kan. Mana tahu selepas ganti VGA kabel ni PC kamu tu okey, kan, andaklah kamu berat-berat bawa, kan, pergi kedai komputer, mau beli minyak, mau beli makan, mau beli minum lagi, kan. Tidak berat-berat sudah. Rupanya masalah kabel juga satu kali kamu bawa pergi tempat kami. Okey, dapatkan untuk kabel, spare di office, spare di rumah, kan. Bila ada masalah, terus tukar. Okey. Sesiapa yang ada kabel VGA tapi tidak HDMI, boleh dapatkan ini. HDMI ke VGA punya converter, kan. Harga dia murah, RM4.60, kan. Okey, itu saja perkongsian saya pada hari ini, kan. Kita sudah kongsikan 50 tips untuk penjagaan komputer, kan, termasuk hardware, software, aksesori dan sebagainya, dan kita juga sudah kongsikan beberapa barang yang tidak terhad penggunaannya untuk juru teknik komputer atau kedai komputer saja. Okey, ini pengguna komputer pun boleh gunakan. Okey, terima kasih. Itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah kita akan kongsikan lebih banyak maklumat tentang ini komputer pada keesokan harinya. Jangan lupa untuk follow kami punya account di TikTok, di Facebook, di YouTube, kan, untuk dapatkan kami punya update from time to time. Okay? Dan paling penting jangan lupa save saya punya number sana, Rezwan Terateka Ramunsing, untuk sebarang keperluan kamu punya komputer. Jumpa lagi. Assalamualaikum semua dan terima kasih.